Loko Jesu a li kari a hunza, a vona munhu loyi a nga pswaliwa na a file mahlo. Kutani vadyondzisiwa va yena va mu vutisa va ku: Mudyondzisi, i xidyoho xa mani lexi endleke leswaku munhu loyi a tswaliwa na a nga voni? I xa yena kumbe i xa vatswari va yena ke? Yesu a hlamula a ku: A ku dyohanga yena kumbe vatswari va yena, kambe a tswaliwile na a file mahlo, leswaku mintirho ya Xikwembu yi ta voneka ha yena. Hi fanela ku tirha mintirho ya loyi a ni rhumeke, dyambu ri nga se pela, vusiku bya ta, lebyi munhu a nga ta kala a nga ha koti ku tirha. Loko na ha li kona laha misaveni, ni ku vonakala ka misava. Kute loko a vurile swoswo, a mpyhintela hansi, a pfuvuma daka hi marhi. A tota mahlo ya munhu yelweyo hi madaka ya kona. Kutani a ku ka yena: Famba u ya hlamba xihlobyeni xa Silowama, hileswaku xirhumiwa. Kutani a ya hlamba, a vuya na a li karhi a vona. A vayakelani va yena ni lava a va tolovela ku mu vona na a li mukombeli va ku: Xana a hi yena loyi a tolovela ku tshama na a li karhi a kombela ke? Van'wana va ku: Hi yena. Van'wana va ku: A hi yena, kambe o fana na yena. Yena hi yexe a ku: Hi mina. Kutani va ku ka yena: Mahlo ya wena ma hanyanyisiwile hi mukhuva wihi xana? Yena a hlamula a ku: Wanuna loyi va ngo i Yesu, a pfuve madaka a ni tota mahlo hi wona. Kutani a te ka mina: Famba u ya hlamba xihlobyeni xa Silowama. Ni yile ni ya hlamba, kutani ni kotile ku vona. Va ku ka yena: A kwihi wanuna wa kona? A ku: A ni ku tivi. Va teka munhu loyi a file mahlo va mu yisa ka Vafarisi. Kutani siku leri Yesu a pfuveke madaka ha rona, a hanyisa mahlo ya munhu luya, a li Savata. Vafarisi va engeta va vutisisa munhu loyi ku tiva hi laha a hanyisiweke ha kona. A ku ka vona: A ni totile mahlo hi madaka, ni yile ni ya hlamba, kutani swoswi ni kota ku vona. Van'wana xikarhi ka Vafarisi va ku: Loyi a endleke swilo leswi a nga humi ka Xikwembu, hikuva a nga na mhaka ni siku ra Savata. Van'wana va ku: Xana munhu wa mudyohi a nga swi kotisa ku yini ku endla mahlori lawa yo tano ke? Kutani ku va ni ku yavana xikarhi ka vona. Va tlhela va vutisa loyi a file mahlo va ku: Wena u li yini hi yena leswi u nge a ku hanyisile mahlo? Yena a ku: I muprofeta. A Vayuda a va pfumelanga loko va byeliwa leswaku munhu luya khale a file mahlo, ni leswaku swoswi a hundzuke loyi a kotaka ku vona. Kutani va vitana vatswari va yena, va va vutisa va ku: Xana loyi i n'wana wa n'wina loyi mi nge a tswaliwile na a file mahlo ke? Swoswi a swi kotisa ku yini ku vona xana? Vatswari va yena va hlamula va ku: Ha swi tiva leswaku loyi i n'wana wa hina, ni leswaku a tswaliwile na a file mahlo. Kambe lexi xi endlaka leswaku swoswi a kota ku vona, a hi xi tivi, ni loyi a mu hanyiseke mahlo a hi mu tivi. Mu vutiseni, a kulile, a ta tihlamulela ha yexe. Vatswari va yena a va vula swoswo hi ku chava Vayuda, Hikuva Vayuda a va twananile leswaku loko munhu mun'we a nga tshuka a veka vumbhoni leswaku Yesu Kriste a ta hlongoliwa sinagogeni. Hikwalaho vatswari va yena va nga te, a kulile, mu vutiseni. Va tlhela va vitana kambe munhu loyi a file mahlo, va ku ka yena: Dzunisa Xikwembu, hina ha swi tiva leswaku munhu loyi i mudyohi. Yena a ku: Mina ni swi tivi loko a li mudyohi, no tiva xilo xin'we ntsena, hileswaku a ni nga voni, kasi swoswi se na vona. Va ku ka yena: A endlile yini ka wena? A ku hanyisile mahlo hi maendlele wahi ke? A va hlamula a ku: Ni mi byelile khale, kambe a mi twisisi. Hikwalaho ka yini mi lava ku tlhela mi twa mhaka leyi xana? Xana na n'wina mi lava ku va vadyondzisiwa va yena ke? Kutani va mu rhukatela va ku: Hi wena u nga mudyondzisiwa wa yena, hina hi vadyondzisiwa va Moxe. Ha swi tiva leswaku Xikwembu xi vulavulile na Moxe, kambe wanuna loyi a hi ku tivi lomu a humaka kona. Loyi a hanyisiweke a va hlamula a ku: Hi yo mhaka leyi hlamalisaka, a mi ku tivi lomu a humaka kona, kambe a ni hanyisile mahlo. Ha swi tiva leswaku Xikwembu a xi yingisi vadyohi, kambe loko munhu a chava Xikwembu, a endla ku rhandza ka xona, Xikwembu xa mu yingisa. A hi se swi twa ni siku ni rin'we leswaku munhu loyi a tswariweke na nga voni a nga va hanyisiwa mahlo hi munhu mun'wana. Loko onge munhu loyi a nga humanga hi ka Xikwembu, ingi a nga kotanga ku endla nchumu. Va mu hlamula va ku: Wena u tswaliwile chakeni ra swidyoho, u nga dyondzisa hina xana? Kutani va mu hlongola a huma handle. Yesu a twa leswaku va mu hlongolile, kutani loko a mu kumile a ku ka yena: Xana wa pfumela ka N'wana wa Munhu ke? A hlamula a ku: I mani Hosi, leswaku ni ta kota ku pfumela ka yena? Yesu a ku ka yena: U mu vonile, hi yena loyi a vulavulaka na wena. Wanuna a hlamula a ku: Hosi, na pfumela. Kutani a khinsama mahlweni ka Yesu a mu khongela. Yesu a ku: Ni tile misaveni leyi ku ta yavanyisa vanhu, leswaku lava va nga voniki va kota ku vona, ni leswaku lava va vonaka va hundzuka lavo fa mahlo. Vafarisi van'wana lava a va li na yena loko va twa marito lawa, kutani va ku ka yena: Xana na hina hi file mahlo ke? Yesu a ku ka vona: Loko a mi file mahlo, a mi nga ta va ni nandzu, kambe swoswi leswi mi nge ha vona, hikwalaho swidyoho swa n'wina swi tshama ka n'wina. Ni tiyisile ni le ka n'wina, loyi a nga ngheniki hi nyangwa xibaleni xa tinyimpfu, kambe a phondla hi wun'wana, i muyivi naswona i xigevenga. Kambe mubyisi wa tinyimpfu a nghena hi nyangwa. Mulaveleli wa nyangwa wa mu pfulela, kutani tinyimpfu ti twa rito ra yena, a vitana tinyimpfu leti nga ta yena hi mavito ya tona, a ti humesela handle. Loko a humesile leti nga ta yena hinkwato, a ti rhangela mahlweni, kutani tinyimpfu ta mu landzela, hikuva ti tiva rito ra yena. Ti nga kala ti nga landzi munhu loyi ti nga mu tiviki, ti ta mu baleka, hikuva a ti tivi rito ra van'wana. Yesu a va byelile xifaniso lexi, kambe vona a va twisisanga leswi a va byela swona. Yesu a tlhela a ku ka vona: Ni tiyisile ni le ka n'wina, hi mina nyangwa ya tinyimpfu. Hinkwavo lava va teke ni nga sita i vayivi naswona i swigevenga, kambe tinyimpfu a ti va yingisanga. Hi mina nyangwa, loko munhu a nghena ha mina a ta ponisiwa, a ta nghena a tlhela a huma a kuma ni madyelo. Muyivi a tela ntsena ku yiva ni ku dlaya ni ku hahlula. Mina ni tile leswaku tinyimpfu ti va ni vutomi, ti byi kuma hi ntalo. Hi mina mubyisi lwenene. Mubyisi lwenene a nyiketa vutomi bya yena a fela tinyimpfu. Loyi a tirhelaka mali a nga liki mubyisi kumbe n'winyi wa tinyimpfu, a siya tinyimpfu a tsutsuma loko a vona hlolwa rita, kutani hlolwa ri tikhoma ni ku tihangalasa. Mhaka hileswaku i mutirheli wa mali ntsena, a nga khathali hi tinyimpfu. Hi mina mubyisi lwenene, ni tiva leti ti nga ta mina, ni leti ti nga ta mina ta ni tiva, tani hi laha Tatana a ni tivaka ha kona, ni hi laha na mina ni tivaka Tatana ha kona, kutani ni nyiketa vutomi bya mina ni fela tinyimpfu. Naswona ni ni tinyimpfu tin'wana leti nga liki ta xibala lexi, na tona ni fanele ku ti vuyisa. Ti ta yingisa rito ra mina, kutani ti ta endla ntlhambi wun'we, ti va ni mubyisi mun'we. Hikolaho Tatana wa ni rhandza, hikuva ni nyiketa vutomi bya mina leswaku ni ta tlhela ni byi kuma. A ku na munhu loyi a ni tekelaka byona, kambe na byi nyiketa hi ku rhandza ka mina. Ni ni matimba ya ku byi nyiketa, naswona ni ni matimba ya ku tlhela ni byi kuma. Hi swona leswi Tatana wa mina a ni byeleke ku endla swona. Ku yavana ku tlhela ku va kona xikarhi ka Vayuda hikwalaho ka marito wolawo. Lavo tala xikarhi ka vona a va ku: A ni dimoni, a hlangane nhloko. Mi mu yingisela yini xana? Kambe van'wana a va ku: Marito lawa a ya munhu loyi a nga ni dimoni. Xana dimoni ri nga pfula mahlo ya lavo va nga fa mahlo ke? Nkhuvo wa ku khangula tempele a wu li kona le Yerusalema, kambe a ri le vuxika. Kutani Yesu a famba-famba ka rikupakupa ra tempele ya Solomoni. Hi loko Vayuda va mu rhendzela va ku ka yena: U ta hi kanakanisa ku fika rini xana? Loko u li yena Kriste, hi byele rivaleni. Yesu a va hlamula a ku: Ni mi byelile, kambe a mu pfumeli. Mintirho leyi ni yi endlaka hi vito ra Tatana wa mina yi veka vumbhoni henhla ka mina. Kambe a mi pfumeli, hikuva a mi tinyimpfu ta mina. Tinyimpfu ta mina ti yingisa rito ra mina, mina na ti tiva, kutani ta ni landzela. Kutani ni ti nyika vutomi lebyi nga heliki, ti nga kala ti nga lovi, naswona ku na munhu loyi a nga ta ti vutla vokweni ra mina. Tatana wa mina loyi a ni nyikeke tona i nkulu ku tlula hinkwaswo. Hikolaho a ku na mun'we ni mun'we loyi a nga kotaka ku ti vutla vokweni ra Tatana wa mina. Mina na Tatana hi mun'we. Vayuda va tlhela va rhwala maribye va lava ku mu khandla. Yesu a va hlamula a ku ka vona: Ni mi kombile mintirho leyo tala leyinene leyi humaka ka Tatana. Xana ka yona hi wihi ntirho lowu mi ni khandlelaka wona ke? Vayuda va mu hlamula va ku: A hi ku khandli hi ntirho lowunene, kambe hi leswi u xandzaka Xikwembu, ni leswi u tiendlaka Xikwembu, kasi wena u munhu ntsena. Yesu a va hlamula a ku: Xana a ku tsaliwanga naweni wa n'wina leswaku mina ni te n'wina mi swikwembu xana? Hikolaho loko nawu u va vitile swikwembu, lavaya a va kongomiwa hi rito ra Xikwembu, kutani a matsalwa ma nga cinciwi. Kutani ke hikolaho ka yini mi ku a sandza Xikwembu hi mhaka ya leswi ni nga te ni n'wana wa Xikwembu xana? Kasi hi mina loyi Tatana a nga mu kwetsimisa ni ku mu rhuma misaveni. Loko ni nga endli mintirho ya Tatana wa mina, mi nga ni pfumeli. Kambe loko ni endla yona, hambi mi nga ni pfumeli, pfumelani yona mintirho, mi ta tiva ni ku twisisa leswaku Tatana a le ka mina, na mina ni le ka Tatana. Hi loko va ringeta kambe ku mu khoma, kambe a pyetemuka mavokweni ya vona. Kutani a tlhela a tsemakanya nambu wa Yorodani, a ya laha Yohana a khuvula kona ku sunguleni, kutani a tshama kona. Lavo tala va ta ka yena va ku: Yohana a nga endlanga xikombiso ni xin'we, kambe hinkwaswo leswi Yohana a nga swi vula henhla ka munhu loyi swi tiyile. Kutani lavo tala va pfumela ka yena ndhawini yoleyo.